President William Ruto easya kana serikali nĩlekilye bilioni 44 kwĩkĩĩthya amanyĩw'a milioni 1.13 nĩmakelanĩlya nesa kuma junior secondary na kũlika senior secondary vate mathĩna. Aineenea kanisanĩ wa Covenant International kũya Narok, Ruto nĩwaĩkĩĩthya asyai kana masukulu nĩmeũkwata ilovia ila ilekilwe kyumwanĩ kĩĩ mbee wa amanyĩw'a kũlivoti masukulunĩ. Meshack David na ilivoti. President William Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye asyai kana masukulu maĩthĩa maikwata mbesa ii mbee wa sukulu kũvingũwa. Aiweta kana kĩĩ kĩĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a wa junior secondary nĩwakwata mwanya wa kũlika senior secondary. Aiweta kana silikalĩ nĩvathĩte silingi mbilioni 44 kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a milioni 1.13 nĩmalika senior secondary. A most consequential exercise is underway in Kenya. 1.1 million children in Kenya will be transitioning from junior school to senior school in January. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. President ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyongelea alimũ angĩ. Aiweta kana mwei ũkĩte wa mbee silikalĩ yĩthĩwa yandĩkĩte alimũ 100,000. Ayongela kana silikalĩ nĩyakĩte ilasi 23,000 na nyũmba ingĩ sya kwĩkĩa practical 1,600. Tumeajiri waalimu, kufikia Januari itakuwa waalimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tutakamilisha mahabara ama laboratories 1,600 kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Kavindanĩ kau, President nĩwamenda ala methĩĩtwe maitwaĩĩsye siasa ite na mĩvaka mũvĩanĩ wa kĩsomo kumana na maũndũ aa. Aiweta kana mbesa ila inaĩwa mũvĩa wa kĩsomo syĩnaola o tondũ atongoi aingĩ methĩĩtwe maiweta. Aimenda kũelesya ene nthĩ agenda syoo. Aiweta kana Akenya mai na ĩvinda ya kwananga mayĩthukĩĩsya atongoi mate na agenda. I want to tell those people who are introducing small politics and unnecessary propaganda into the education of our children, I am telling them to keep off our children. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze, watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wawachane na watoto ya Kenya. Na hakuna pesa imepunguzwa ya kusomesha watoto wetu. Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali. President aneena kĩĩ kavindanĩ ka ũthaithi kanisanĩ wa Covenant Church International kĩsionĩ kya Rotiani, kauntinĩ ya Narok. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.